Di napalabas, naklaat ni Jamila iti makita na dagiti kwarta ken drugs iti bag ni Paul. Nagsubli ti kaayan-ayat na, tainala na ti bag sa nagdardara sa pimanaw. Nadlaw ni Donita ti pan nakariribok ti kabsat na. Pinadas na a pinalutpot ni Abner. Ngem imbaga na ito'y anasay sayaat no isuda nga agayan ayat ti agsarita. Naglikodan ni Paul amay sa adrag adik. Namwanen nagiti dadakkel na ti parikot na, kat binagbagaan da na ito'y. Pinatgan ni Paul tikid daw ni Jamila, akayat akasarita ti amana, ngem pimanaw metla adagos. Ambo na nga gululbod ti kaayan-ayat na. Isa binagbagaan dagiti dadakkel na, ken uray ni Donita. Imbagada ang makisinalangan iti daytoy. Nakapungtot ni Paul, idi ibaga ti balasang ngagsinadan. Dimteng dagiti nakamotor a lalaki. Ket napaikislatan ni Jamila. Idi makita na anapaltugan ni Paul. Itagagayem, denggen nyo tituloy ti makalawas sa pakasaritaan a napauluan. Nasuli a puso. Dito'y drama tayo, Sonata ni Aya. Tigar-tigar ka ito buta. Pagkalmahan. Naawaga ko ni Donita ka tumay dandit mo. Nakita ka. Natalap ni Paul, di ba nang paltog na gijay lalaki ang nakamotor? Kalpasan na, pimanawan na gijay lalaki. Jamila, ibagag na ito ka. Nabayagan nga ano punta ni Paul. Abay, sino nga ming nagijay, kaya dapat ayan ni Paul. Jamila, anak ko, ano tinapasarapkan ka? Mama! Mama! Iha, Nagistayan na ramraman ni Jamila. Nimbag na nakataray ni Paul. Taamang ano napaltugan da kumanado ha. anak ko. Ladingitak no italangi pundok yung kadayto Jamila. Diyak kaming kahit akaguranak ni Paul. Kat ibaga na apadpadaksakin ka. Ngam ko naman napatagakin ka, Abner. Di mo kaya't na may sagma ka. Oray ni Paul. Diyak kahit may sagmak. Kanayon ko abagbagahan. Abay. Sino nga min dagitay? Takayat na apatayan ni Paul. Saan ko nga mo? Ngam nabayagan na sapsapulan dagiti pulis. Gaputa sanda mapasardang ngaglakoy ti droga. Kaya't da matukhang ni Paul. Dahil takaditi kaya't mo ng ibawat. Sana kasigurado. Nga mabalin ang kakadwa na iti sindikato. Adun sa ti utang na. Adi na pa'y nabayadan. Wino inrimit ang naglakwan na iti droga. Kalpasan adandani ka na isagmak iha. Agnakam kamot katan. Madantanaga na kamang pampanunot iti amin. Nakipagkita ka ni Paul. Tapno makisina akon ken kuana, Papa, Mama. Nagpungtot. Di ko yun nak. Dimtang dagiti nakamotor anang paltog ken kuana. Sa dino ti ayan na. Ang mga nusaan na amalasatan ti pan nakapaltog na. Nakitak na yung karigatan na tinaglipas, Papa. Sana nakita dagiti nakamotor. Tapi manaw damat lang at hagos. Iha,
nakisina ako na. Ngam sabay ko nga. Tama ka amiris kat agbalbaliwan. Ngamin aglunag. Inayat ko itinapod no ni Paul. Damang luklukat iti daw. Oh, naut-ut lang isugat ko. Hanggang may sagarak ti paltak ko. Sige, sumrak ka na makitam. Paul, saan? Talaga natin sa tisap mo. Dayawak ti kinalaing mo amang sorot ikan iniwan ko. Kahit ko amaman, noon niya tinipasamak mo. Damgis lang ti sugat ko. Naimbag ta sanda ka purwan. Dandanin ay ramraman ni Jamila. Anya ti kayat mo asawa. Pagbalbalik ko man. Awanan ti sir-serbi ti biyag ko. Kalpasan ngayon sinanak ni Jamila. Sungit makamon noon niya ti mapasama kanya. Amok na sino ti padpadasem nga awagan. Kunak man no, nakisinakan ka ni Paul. Kaya't ko kumalaan nga kasarita manang. Iti kasta. Agbalbaliwen. No kas pangarigan nakalasat iti pan nakapaltog na iti. Napatag ka di pa'y laking ka ni Paul? Uray kas kasano. Ado ti imbati ni Paul na pintas alagim. Kabayatan ti panagayan ayat mi. No saan kami mananay kari iti tunggal maysa. Maamiris na kuma. Amasapol nga palbaliwan. May saabid do ti panakiayan-ayat mo kenkwana. Wen, amok day tamana. Ngam kalintigan mo't ni Paul ti agbiag anaragsak. No kayat na abalbaliwan ti turong ti biag na. Girl, I need you. I need your love. Lading itak. San ko ang maibagaking ka ti paglamlamangan na. Amangan no kagoran akpay. Nga uray kanyak. Napatig ka di pa'y langin ka ni Paul? Kunak pa no nagsina ka yan. Saan may natutur ti nagsarita idi Abner? Kaya't ko kumakasarita. Tapno agbalbaliwan. Uray kas kasano. Nagbali na napatid kanya. Delikado amamuan. Numapan mo danunan ijay. Kadada makasurot kin ka. Ang mga numiramraman ka pa'y apatayin da. Abner. Diyak kay tamay sagmak ka. San ka nagkurang iti kaya na mo? Kanuri siya. Kanahin ko abagbagahan? Ngimsan na kadingdinggan. Saan na nga ta kayat ti agbaliw? Anya ti kayat napagtumpalan ti biyak na. Mawatak ti panggap mo. Ngam na pagkat, Jamila. No kahit mo makasarita, awagam langan. Namin adon ngaw awagak ti cellphone na. Ngam dinak sumsumbatan. Nasakit nga ta tinakam na kanyak iti panang isinak ken kuana. Paul, agyaman nagta sinumbatan matlahan ti awag ko. Apay nginawagan na pala. Mailiw ka kalimat lang kanya. Idindot tayo sinanak lang arodan. Paul, no impangag na kuma. Diyak na panunod, tinangisinakin ka. Ngamin, mabutang akin kan, Paul.
Lukas tamat lang. Awanan tinumpay nga pagsalitaan. Mabitlaang. San mo pa'y kumanga ibaba? Kailalaam ko matibyak mo, Paul. Agbalbaliw ka kuman. Yak kayo ti malungsot iti pagbalunan. Kan may sa, patayin na tumot lang. Kaya't nagkatukhangin. Sana mapasamak daytan mo sumuko ka. Nadadaan ang tipyag ko. Naigumuna ko ni Tintro ka. Nasumuko ka itilintek. Mabalinda ka apagasan iti rehab. Kalpasan na. Malungsot ak matlaang iti pagbalunan. Ad-adan nga awan serbi tipyag ko. Kapoy ti parang isinam kanyak. Awanan ti mangipatpatag kanyak. Paul, initip na ti cellphone na. Talaga kahit na nadadailan tipyak na. Napukawan tinamnama ang mabalin na pa'y tiagbalbal. Nangagkutipan nakisarita ni Jamila iti cellphone na. Saan ko amaawatan ti kabsat ko, papa, mama? Panagkunak. Ay, ayatan na pa'y laang ni Paul. Ah, kunak man no nagsinadan. Talaga nagsina kami, Papa. Amok man ang Donita. Dinakmawatan. Jamila, saan na ko makakagura ating ko? Mabuti nga. Amangan no maisagmak ka. Donita, dasaysaya at siguro no da kami latan ti makisarita iti kapsat mo. Panawan kayo pa ilang arod, papa, mama. Mabitlaang manang. Saan ka kagura manang? Patpatgan ka akapsat. Sige. Agsarita tantuin ton madamdaman. Agyamanak iti naman nakaawat mo, Jamila, iha. Hanggang madanagan lang ni Donita kan ka. Iha, dumngeg kami kini mamam no anyaman ti ibagam. Papa, maawatak. No apay akayat dak nga iya dayo amaming pinsan ka ni Paul. Saan nyo akayat may sagmaka? Siyak ti saan nyo amawatan. Iso adenggan mi ti amin nga ibagam iha. Nakisinak ka ni Paul. Tasaan kami na naragsak iti ayan-ayat mi. Awanan ti patag ko kan kuana. Agyaban kami, taimpangag na kami, anak ko. Uwan, mama. Amok apagsaya atak, ti pampanunutan nyo. Masya na ka ni Paul. Kasla, awanan ti mama ay tibiyag na. Tapagarupan na nga awanan ti mangipatpatagkan kwa na. Iha, panagkunak na igumunan iti droga ni Paul. Ngam no kayat na kumati sumuko, papa. Mabalin nga dapay gundaway nga palpaliw. Nalpasin na kinasarita. Kitadakan kwanan. Sana akailalaan tipyak na. Awan tinasaya at amaala iti droga. Adoon tinatataal tipyag na kanatay. Gapo iti dayta makailuod a bisyo. Girl, I need you. I need your love. Saan nyo manay? Saan paya si mama iti droga iti pagig? Mas nagtigar-gar pala yung itilaslasan ko. No apa yan lakok pala na dinabati.
Sa klakit nga ron tinawanan. Kasapula ko na eh. Masapula may pamusposak. Uray klang nagtanggap ni Signet. Masapula maliklikak na gitag pangpanggap amang patay kanya. Basitan tinabad ya kortag. Ngam lumakaalak iti droga. At naman ang ilakok. Kat adun tumanan ti kortag. Manang Donita. Naliwayak nga Enrico tiri daw ti kwarto ka. Nadlaw ko ang nakalidlid ay tilangam. Naunag lakit iti pampanunuta. Madanagan na kami namang pampanunod. Amo manang nagbidutak no apay ani Paul tinakiayan ayatak. Kagangay laang day ta ating ko. Nailaw anak mo't iti mangluloko lalaki. Naikaringa ta, ati umunang ayat ta, sana para kada ta. Ngam, amok manang, dumteng to tinapudno nga ayat para kadata. Kaya't nakadi asawan day ta, nalipata mo ni Paul. At dapay laang dito'y puso. Ngam panagkunak, lipatikon. Tadi na inilala tinapudno, apanagayat ko kenkwana. At dahil tagaya mo ni Jamila, Abner. Panawang kayo latang arudan ta, sumublatak mo't ngagdigos. Sige. Agyaman ak Donita. Abner! Pasensya ka, di tinabayag pa naguray mo. Ay, nagdagaan ngamin. Oh, angat mapaspasamat kan. Di ka mo tagtimo kan. Kitkitain nakmatlatan. Jamila. Nakapinpintas ka. Ha? Saan kumarumbang ipagak na ito eh? Tamangan no panunuto magungundawayak ti panagsinayon kini Paula. Awan mo siguro ti dakas na ni ipagak. Apong impintas ka. Agyaman nak. Nujak nagbidot, ti panangladawan ko iti langam. Kasla, nakailiw-liwag kan. Diya ka mo no kasanwasong batak day ta sa ludsud mo, Abner. Anyagaya man nga iti madamag iti gayam mo. Nabayagan na jak nakita. Diya ka mo, no sa dino ti pakasarakan keng kuana. Aglimlemang. Amang ano kalat nga agliday ka. Aday ta, nagkatawak pa yan. Abner, naragsak ako ni tibiyag ko. Iha, dandanin sa nga inaldaw nga dito ni Abner. Kat mangmangagmi kini mamang mo, tinaragsak apa nagsarsarito yo. Ada ka din nagkinaawatan niyo, iha. Aday parparipirit ni Abner kanya, papa, mama. Ngam panagrik na. Sa anak pa yan nakasagana nga agayat manen. Kasla ni Donita. Aging gaita, saan na pa yan nasunutan tinakiayan ayat. Kasi ti kabsat mo. Mabutang agbiddo, taamangan no agsangit manan. Pa, sa anak ka mabuteng. Ngam kas ka ni Manang Donita. Sa anak mo't nga agdardaras. Makaanayan naragsak ko ti pamilya tayo. At adang agpayso asimbingad, kan rin magsakti panaglalangan tayo. Manipod idi agpada kayo nga awan kaayan ayat yon. Ngam iha, di na kayat asawan at di kayon makiayan-ayat. Papa, mama,
Dumteng to ti umno a panawan para itiday tanga banag. Agpapada kayo mo't kadagiti tadakil tama ng Donita. Mabait lang aron amang paripirip iti panagayat na ken ka. Amangan no pampanunutan na gungundawayan na ti panagsinayo ken ni Paul. Ay na, naipalagit man ng dadya lalaki. Ang kumusta nga tan manang? Oray ni Abner, nabayag ka nun nga awan damag na ken ko na. Kat aglimlimang siguro. Apay nga min adi pelat sumuko. Ay, kasimat. Manang Donita, apay akas tati panangkitam kanya kiti daytaan na ibaga. Nadayawak mo't langan ita. Sandak mo't nanadlaw, ti wanak. Paul, Lain bagtanagtimag ka adagos. Kunak mo nasurutan dak dagiti itartarayak itay kat sinalikaw-kawan dak. dandanisan ka na mabigbig. Imres kan. Agingkat ka nung haglamlamang ka. Awan bibiyang mo. Sumuko ka kuman. Nataltal tibiyag mo, nadakay ti pagbalutan. Ay tati ko nam. Napagad nga oray tiyunag ti pagbaludan. Ganun sa droga, timang silsil po tibiyag ko. Agpanunot ka kumaan na impag. Di mo po kawan tinamnamam. Aglisi ka kit dit dalan ko. Oray anyat ibagbagam. Awan denggikan ka. Inot na talangan na kaurnungak. Adon ti kwartak. Mabalin kong taglimeng iti adayo a lugar. Tapno maadayuak na iti agpangpanggap iti biyag ko. Amo ka na bayagan na pagpaliiwan dak. Kayat dak nga ito kang. Kanya na dyan. Isagarat ti palto ko. Delikado. Pasapul nga umadayo akon. Ngam ikuyog ko ni Jamila. Amok. Dakil ti panagkursunada ni Abner ken kuana. Oh, nariwot pa laeng kamayatan na panagjogging. Ayun gayam, tikabsat mo, Jamila. Manang Donita! Umay ka na! Umurayin na ka ni Papa Ijerwag! Ah, anya tayo, Chay? Mas nadakikinamat iti kalsada. Ano daw, Jay? Nariwot pa laeng kamayatan na a panagjogging. Jamila, tikabsat mo. Manang Donita! Umay kan! Ururayin na ka ni Papa! Ah, anya tayo, Chay? Kas nadakikinamat iti kalsada. Ano daw, Jay? Ada na nga wag itinagan ko! Kasla... Ni Paul! Saan tayo nga agtuloy? Agsubli tayo ni Tibalay. Ang mga no, agsubli tayo di nakamotor kat may ramraman tayo pa. O, Papa, mabit lang! Umasidaga ka tinakapasagat tinapaltugan! Diyak lagi din nagbindot! Nilagit ni Paul tayo, Jay! Ah, maranyagan ti silaw ti rupa tinapasag ang lalaki. Ah, ni Paul nagpaiso! Dara-dara ti bado na! Ah, Yawawat ni Paul ni Emma na! Nagaslag paparayat, Papa! Nawala na ni Paul, Oh. Papa! Agtigtigargar kayo iti nervyos, Mama. Bumumsag kayo pa yan. Umay kayo, taatibahin kayo nga ipatugaw. Anya day aputok. Da Jamila kini papang mo. At daday terwar. Pagkalmaan yung matrik na yung Mama. Awat ti dakas, anak pa sa amak kadakwada. Napananda nga rudaan. Simurot da iti ospital. Anya ti ko na. Diyak mawatan ti kahit mo asawan Donita. Mama, ni Paul tinapaltugan iti sangot ti balay. Kinuyog ni Papa ni Jamila di ospital.
Mariknak, saan ako napayag? Jamila, pag-awanin na ko ma. Paul, saan ko kumangagsawi ti kasta? Basta po nga piyak ka. Damdaman ka magpalibatiw ka. Nakasak unay. Panggap ka ko mga isurot na hindi pa naglibas ko tayo. Anya, Jamila, kumusta ni Paul? Abner. Ni Paul. Kakaasin ni Paul amang kamkamat iti angos na. Abner, agsensinyas ni Paul. Iya sa dagiyo ka no, tilapayag mo tirupa na. Paul, gayam. Paul? Naggidiman. Slasanan ng mga angas. Diyos, di ko mahagking ka, Paul. Sa pala kumataagin na ng tikararwam. Itinagkay sa abiyag. Bayanas ka na kasi di bagtong palam. Saan ka man lang na ikani di gundawa yung magabagbalbaliw. No dinangig na kumaidi, Paul. Manipod naggapo ka iti punerarya na kay masayagan ni Paul. Saan kan ama timtimag? Sapay ko matamawat ang tirik na manang. No pa'y, sana nasaya at tinagtungpalan ti ayan ayat mi ka ni Paul. Malading itanak iti ipupusay na. Ngam no saan da pinaltugan iti batog ti balay. Amang ano daw kas kumati na pasamak mo. Wan. Pinanggap na gayam nga ilibas. Tapno ikuyog nak iti panaglemang na. Dandanikan na isag makading ko. Diyos tinangiliklikan niya kiti pagkadmanang. Ngam ti pampanunutag. Rombeng ka di tinagtungpalan ni Paul. Saan ko kaya ababalawan ni Paul? Agin inanan ti kararwana. Ani, saan pa'y gaya mabimango ni Jamila? Nagsasarono arabi iti panagpuyat da, kapo iti panagbantay na iti bangkay ni Paul iti punirarya. Ay ayatan na pailaan ni Paul, honey. Saan tayo mababalaw ni Jamila? Ayun gaya. Saan ko pa yan nakasarita ni Abner? Amangan no amuna no asino dagiti ng patay iti gayam na. Wen nga paiso. Takas man ni Paul. Masapul amay ka na iti hostisya at ipapatay na. Puno day tahani. Kang runaan launay. Nabibiit ko ma ang makailiw-liwag ni Jamila. Girl, I need you. I need your love. No pa'y nagsina kami ka ni Paul. Kan ininutan na di patak. Sakpay ti pupusay na. Malading itanaklata itinapagteng na. Makipagrik na, Jamila. Agyaman nakitianos mo ng kadkadwa kanya, Kapner.
gaputay ayating ka. Kat saan ka baybayan? Abner, Lading itak. Saan ko mga umno, iti daytoy alugar. Ken guntaway. Ahon gayam. Sakpay anagsatan. Naibaga na pay lang na sino dagiti ng patay king kuana. sapay ko ma, tama ipaayan iti hustisya ti papatay na. Iti kasta. Naan-anay mo ten ti panaginana ti kararwana. Sumurakak ko man iti kwarto, kalpasan na nakapanaw ni Michael. Ngam inasitgan ka ta, nadlaw ko amay kulkulang ka. Laglagi pum ka ti paylaang ni Paul? Manang, sumagmamanon na bulan tinapalabas, manipod pimusay. Ininot matlaangan, anak kailiwliwagak. Adda na doktalak, idi matay ni Paul Jamila. Uray gayam nagsina kayon. Ay ayatem paylaang. Sana kas ka rin at imang lipat. Ngam, sana na day tati pagsaritahan tamanang. Awan gayam. Anya ti madamagan iti kaso di pa nakapatay na. Natiliwan dagiti maata pa ng pataykan ko na. Pada na mutlaang adrag adik. Kat, madama pa na ang amaad-adal ti kaso iti korte. Kat ni Abner. Itaman laang amadlaw ko. Nabayagan asaan apin masyar. Impakada na idi nga agsapol iti pagtrabahuan na iti syudad manang. Manipod din, awan mo't damag kon na. Ay kat, kumusta kayo mo't ang kinimanong Michael manang? Mariknak anapod no ti panagayat na kanya. Saan ko pa'y akap-kap na kandirik na? Manang, nadlaw ko nasingpet ni Manong Michael. Nadayaw kadagiti dadakkel ta. At dalangan na, ken natalgad ti pagtrabahuan na. Maawatak sa ti kayat maasawan, Jamila. Adaken ko na ti saguday ti may sa alalaki sapsapulan ti may sa babae manang. Narigat tagdarasudos. Tingitingag pa'y anaimbag ti kababalin. Wenno, napudno matlaang na Michael. Oh, iha, si kamot gayam ti agtugtugaw dito'y salas. Saan mi anadlaw kini mamang mo ti isa sangput mo? Timadang mo, Adonita. Saan kayo anak kuyog? Sinukon ka no ni Manong Michael iti pagtrabahuan na mama. Kat napandan sa nagpasyara. Katapay saan ka aking muyog? Tapno makapagaliwaksay ka man. Naggapukan iti trabaho, agawid kan adakos. Ang mga numakasi nga aklaing kadakwada, mama. Wenno, umapal ka laang iha. Hani, anya ka din dahit nga ipagpagam. Anya ka sa... Amok akayat daklaang apagkatawain, papa. Anay, masansan samot ten ti panagkuyog da ngagpasyar. Anya ti panagkunam. Addan relasyon da? Jak masungbatan day ta sa ludsud papa. Nintulangan man ang Donita, ti pagsaludsudan niyo. Sa anak nga gulbud ka na kayo, papa, mama. Pudnon nga adan nagkinaawatan mi kini Michael. Iha, saan mi asopyatan day ta desisyon mo? Panawanan nga madaan ka iti relasyon. Wad iha, kat... Saan ka nagpito iti pangiteng? Nasingpet ni Michael. Tiningitin ko anaimbag ti kababalin na, mama. Sapay ko, ma. Taisunti na ikari alalaki a para kanya. Iha, napadasa mo tinagbidot kat amo ka nagnakam kan. Amo mon atingitingan ti rumbang a pangipaayam ti pudno a panagayat mo.
Unay dakit din na kinunog dayta pa nagsinaay mo, manang. Kunak man na nagkuyog kayo nagpa-share ka ni Manong Michael. Abaya, kaslasan na naragsak tilangam. Diya ka mo no kasano nga ibagak daytoy kadagiti dadakkel ta Jamila. Inyawis ni Michael ti panagkasarmin. Agbay sumanang? Wow! Congratulations! Saan mo una ipiksahan ti boses mo? Ang mga namang dagiti dadakkel ta. Ano ko ma? Manang, nukap-kap ni kamlakit din ni Manong Michael. Pabor mutkit di dagiti dadakkel tagan ko na. Girl, I need you. I need your love. Amo ka nabannog kayo kalpasan ti kasarda Manong Michael ken Manang Donita, mama, papa. Madlaw ko itilangayo, mama. Sana ka na bannog iha. Malitay anak. Gaputa saan tayo na makadinapay ti kabsat mo. Gaganga, ita nakiasawaan, honey. Kat si ka, Jamila. Kaano mo't nga dayam ammom akayan ayat mo? Ni papamet. Madanon to kadilat taday ta abanag. Sige, sumre ka ko ni tisilid ko. Niya ka lang din alak na kaya tila ipagbangam. Habang ano na sa mo tirik mo ni Jamila. Sino nga to dito mauawag dito sa cellphone ko? Hello? Kumusta, Jamila? Nabnir tayo eh. Abner? When? Saan ang naka-phone book namin to yung number mo? Oo, Abdir. Nabayag saan da ka anakit kita. Saan mo ka din nadamag ang nakikasaran ni Donita? Sayang nga rod, tasan ko nadarayan. Nagtrabaho ak namin ni Manila, sir. Itultuloy yung aro ti agsarsarita kay ni Jamila. Ay, pasensya kayo, niti panakasingak kada kayo. Sige, sir. Saan ko nakita ni mamang mo, Jamila? Adala ang iti kwartuda ken ni papa. Ang mga lumailiw manan ken ni Manang Donita. Ingagarak ti madayo. Tapno maikang kahay ti gundaway amang waya-waya di tapusom. Ha? Ano ti kahit mo asawan, Abner? Idi pa'y nga mo ngay ayatan ka. Ngam gapoy ti panagayam mi kini Paul. San ko anipudnukin ka? Sayang. Tanala daw ang nagamamota. Nalapit. At daga po na ti amin. Aklunek. Agbiduta kitipan na kiayan ayat ko ken ni Paul. Sorry. Noon nasahil ko tirik na. Apay nga iso ti pagsarsaritahan ta. Jamila. Inururay ko dahito akong taway. Tapno may pariknak ti panakayat ko. Sakbay nga itulnog kayo balayo. Agpangin na pa dito eh. Oray rabiin. Adulat at agpaspasyar. Wen nga rod. Saan ang madlaw arabiin? Tanagranyag dagiti silaw dito'y parke. Naragsak dagiti padat ang agpaspasyar. May masyak nga tanti karagsakan. Takadwa ka. Abner? Akiamanak. Iti, anya? Oray santa pa'y nga kayo ayat. Simurot ka kanyak nagpasyar. Gaputan mo ka natalgedak no kadwa ka. Agtalik unay dagiti dadakkel ko ken ka, Abner. San ko adadailan day tapa nagtalik da kanyak.
kaputa na pod nuwak iti panagayat ko king ka. No saan kumaan nagbutang ni Abner kini Politi? Amangan no nabayag kayo kuman nga agayan aya. Manang, saan mo kumamutan nga ipalagip day taabanag? Masair ka di pa'y laing tiriknam amay palagip day di Pol? Manang, saan akas ka rin na timang lipat? Ngamin, nagbalino na paset ti biyag ko. Ngam di na kaya tasawan, nga ay ayatak pa'y laang ni Paul. Jamila, kas ka ni Michael nga amok nga iso ti ka ikariyak. Amok? Ani Abner mo ti na ikari para kang ka. Saan akas ka rin na timang gateng, manang tunita. Ngamin, kayat ko at tingitingan anaimbag tiriknak maipapanday tabanag. Iya, di mi kaya ti makibiyag. No da kami ti masurot kini mamang mo. Kayat mini Abner aparaking ka. Ibagbagami da ito'y kan ka iha. Ngam, at damot lakan ka amangadan. Papa, Mama, asadag ti pusok kini Abner. Natalgad ti riknak, tunggal agkuyog kami nga agpasyar. Ken naragsaka. Kaya't naasawon day ta. At damatan mariknam kini Abner iha. Ayat nga tangagpay, so dahil ti marikrik na, Papa. Kalpasan ti nagtungpalan, ti muna nga ayat ko. Sa anak pa yan nagayat. No pa'y, adumatag iti agar-aram kanya. Tanangam ti agdesisyon, anak ko. Tanarigat ti agbidot. Manang tunita, nakapasyar ka man dito balay. Ni Manong Michael ngay. Sika kumakit diti rumbang apagdamagak. Nakita kiti tawa itay akadwam ni Abner adimtang. Mayat ti panagasenso ti biyag na, ta adamot ko tsenan. Ay, wen kaya manang, ada na pintas ngay padamag ko ken ka. Anya, inaklon mo ti panagayat ni Abner? Siya kundi mangibagaan niya tinapinta sa damag. Nasintinsyanan dagiti matay kini Paul. Dayta ka di, tinapinta sa damat. Kasta ngagpaiso. Ken pagsasaritaan mi itay kini Jamila, ako mo yugak to kada kayo ang makimisa intun bigat. Anya ti mako na. Napintas met lang. Nagdakali na balay. Nakapimpintas dito unag. Talaga gaya man nakabakbak ng kayo. Ngam, apay akaslawan tao. Talaga nga awan pa yagigan ito eh. Tanabit pa yan alpas. Na ito tiyagbalin to pagtaangan tayo ton makapagkasarta. Randel, anya dayta kinunam. Oh, naklaad ka? Ura lalim mabasit ti rupam. Ti panay kasar ko ken ka ti pamaneknek anapudno ti panagayat ko ken ka. Ngam agad adalak pailaan. Kan nakurapay kami. Gaputa agmay-may sa nga anak da. Kaya da makapagturpusa kiti panagadal ko. Sana problema reta. Nalaka lang ay pamusposa. Hanggang saan pala day tati pagsaritaan ta. Okay ka? Ala, pinat patamad ang tinakulap ko. Saan ka ngagbuteng? Agtalik ka kanyak. Aging kay ti saan ta ama kapagkasal. Salimot mo tak ti dayaw mo. Oh, naglamoyot nakulap mo. Katkatawaan anak mo ten. Amang ano ti amom katjak amo ti ang trabaho ha. Siyak ti para dalos ka nalainga nga gluto di balay mi. O di, nakasagana ka nga rodan nga agbalin nga asawa. Ha? May lablabag ka. O may kakit di. Mapantay ti second floor. Malaksay di salas dito pa ba? At dapay salas iti nga to.
Intulnog ko matlang ni Ethel kalpasan ti panay pasyar ko kinkuanana na. Insublik asi bubukal. Hagiyaman ako na kin Karandel baraw. Si Karandel raba-raba akam sa manan ni nanang ko. Nasaysay at nukasta nakaw. Tapno sa anak ang mapain kan ni Randel. Agam, wampay mo ni tatang yaw. Adapay laang ijay talon. Talaga nagagat ni tata niya. Sumipngatan. Intun maminsan nagpasyarak. Ipasyarak man ijitalo niyo. Apay, kabaalam ti magna iti tambak. Kun tapna amom nagatul dagiti ruot. Pumugot ka laang. O di saan ka nga na mapaniti talon? Nakapunpunaw ka. Anya? Naala na kiti dayta. Ay, may sursuro tak mo tinagkat katawa na kayo. Magustuwak man ti kinaagaw mo, Randel. Mabila ay mga nun ni tatang yun ay tagtugtugtog. Naimbag tanawuray ko matlang ni tata. Makasalitak pa, sakbay nga agawin na kiti palay. Ada kagaya man. Apay anarabyan ka. Kunak man no nalpasan ti pinatakdar mo abalay. Nalpasan. Intulnog ko pa ngamin ni Ethel iti balay da. Sinong Ethan? Ay, kwa, Liza. Agsarsarita kayo pailaang. Tay nakitano, nakalutong dagiti katulong. Dito'y kan amang rabi eh. Sige. Randel, liniklikan nasong batan ti saludsud ko. Apay, sino day jay na Ethel? Kaya na ko. Anyat ko nang? Adan kayan ayat mo? Talaga mamok dita. Awan na ibagbagan ni manang mo kanya. Agad adal pailay. Pampanunutay ngay kasarkon. Ta mabalinan tulat na ngay tuloy ti panagadal na. Nga oreg asawa kami. Kita man? Danda ni Jack na alukoy ni Glyza amang rabi iti to'y balay. Nagdardara sa nagawid. Amangan matnod na napatiga papanan na manan. Nasair lakit ditirik na iti panangibagam, akaayan ayat mo ni Ethel. Diyak lang arudan sinumbatan itay damagan natin may panggap kini Ethel. Nung apay pinanawan kayo. Amo ka saan nyo akayat ni Ethel para kanyak. Ang nasaysaya tamamuan ni Glyza, nga aldan kaayan ayat ko. Amom aniglay sa tikayat ko para ken Karandel. Siyak ti agayat manang mayra. Saan nyo kumapakibiyangan ti pusok? Siyak ti agpili ti babaya para kanyak. Nasingpert ni Randel. Amuna ti makibagay. Uray bakdang. Ngam, saan kayo nga agbagay anak ko? Tatang, Mawatamot nga tanti kaya tasawan di tatang mo. Na may nakurapay tayo laeng anak ko. Saan da kaapawilan iti panakiayan-ayat mo kingkuana? Ngam, kidawin may adi mo kumabaybay at ti panagadal mo. ikarik tatang, aktor po sak. Agiaman kami unay anak ko. Tay tati arapaap may kundi tatang mo. Ti makapagturpus ka iti panagadal mo. Anak ko, isaganam ti pusaw mo. Lukas pangarigan asaan kayo nga katuluyan kini Randel. Saan kumaday ta ti pakadadaulan ti arapaab mo? Girl, I need you. I need your love.
Amok ana sa irtirik ng Glaysa. Masurunak iti kabsat ko. Diyak amo, noon niya tinakita na iti dayjay nga Ethel. Yun na. Napintas nga ta dayjay nga Ethel? Wan, napu daw. Kunam no saan nga anak tinakurapay. Bimerhen ti rupa na, akasla di makabuong iti pinggan. Ngam si katikayat ko apara kini Randel. Ngam kasanon. Saan mo ta siya tay ayatin na? Idildil ko nga ron ti bakikan ko na. Amok analaos ti panagayat mo kankwana. Maipamuspusan ta, no kasano amay bawing na tirik na ka. Di mat, dandanin ti kasangay mo? Ay, mabayag pa'y. Si Kamat. Pagwaratam ti utek mo, Glaysa. Iti daytoy anak panunot ko. Saan lakit di ang makaliklik ni Randel? Amok, no anya ti pagkapsutan dagiti lalaki. Kasla maawata kun ti kayat mo asawan? Ngam, amangan no. Iti saan nga agbayag? Agkasardan ton, iti dayjay nga Ethel. Day tati saan amabaling. Anong mabit man laing? Kayat mo, tikabsat ko, wano, ipabusoy mulatan kini Ethel. Ay, sana mabalin. Guwapo ni Randel. Hanggang, yan na. Napimpintas nga tadayjay nga Ethel. Ngam, iti siya. Ito na ang araw natin. Saan kang agbutang ka ni Manang Mayra? Saan na kang anuan? Agdali ka kanya. Mabainak. Amangan no, babainan. Awan ka po na tapno pabainan na ka. Nakurapay kami laeng, Randel. Amom ta. Saan mo kumatag di basiten ti kinataom? Agpapala tayo amin nga dakalintigan ng agpiyag. Ngam, di mo maikat ti panagtuwa-tuwak. Tatalaga mat ngamin awan pan nakaikarikan ka. Na ito iti may panamlamakin ka. Kabalak kay laban ti ayan-ayat ta. Agyamanak no kasta. Wala, isa ka lang marugan ti pagim. Kaya't ko ang makapag-am mo kayo kanimanang Mayra. Tapno makapagin nasidig kayo anay bag. I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my life. Nakagarahin ti kotse ni Manang Mayra. Sigurado ang nakasangputan. Ala, dumanon ta dita salas. Dadya samat ni Manang Mayra. Kasla at sa kaili na. Niglaysa. Ano ti kahit asawan na ito eh. Yung kagaralakit di kapsat ko. Adagaya man tinakarakabsat mo, Manang Mayra. Adamat kadwa na napintas kan na po daw. Glaysa, isutikon ko akayan ayat ko. Manang Mayra, nagkit-kita kayo mutan ka ni Ethel. Saan kayo pa nakapagsango akastoy? Kumusta kayo? Managbabain sakit diti kayan ayat mo, Randel. Kasla nakain-inosente tilangana. Nagtangang nagtigtignay. Ngam, amangan no nakabuongan iti pinggan. O sige. Ituloy yung teg sa sarita. Taagpay sa ganaak iti merienda tayo kadagiti katulong. Naitulod na kagaya man ni Randel, anak kaw. Ngamne, saan samat ang nagbayag? Nakitak di kutsina itay, ngam nakaadayaw. Saan na kayo na nauray pa'y tatang?
Kasapulan ka nung agawid at dagos si Balayda. Aya, Kate, kumusta mo nga dyan na pananyaw, anak ko? Di ba't inawis na kangagpasyar ijay balayda? Naimbag no saan nakali na esti kabsat na. Nasayat mo ti panakisarita da kanya. Tiyak lang ang ibagpakatiyak paiso. Ay, nasaya at mo't no kasta, anak ko. Maawatan dati kasasaad ti panagbiag tayo. Ay, saan mo lang nga mo abakay? Ngamtay ko na akon itail. Adda ko mati panagadal mo ti pamaysam. Kunam nga taas anak nakadlaw manang Mayra. Ingagaram nga inawis ni Glaysa di balay. Oh, anya ko matinakas na. Tinayaw pa'y niglay sa ti kinapintas ti kaayan-ayat mo. Ngam tinagibasit naman. Saan ko akayat ni Ethel a para ken karandal? Niglay sa ti rumbang a makaayan-ayat mo. Ni Ethel ti ay ayatak. Ano iso? Di iso? Ngam saan mo aliplipatan? Namnamaan ni Glyza, ti kaadam to inton kasahay na. Nuan yaman ti pangpanggapan nyo. Saan kayo agbaligi? Saan nyo amadadaal ti ayan ayat mi kan ni Ethel? Girl, I need you. I need your love. Ay, Randel. Nagtaer kalakit din. Nagasa tunay ni Ethel. Sorry ka. Okay ka. Agsarita ta diti salas. Kunak man no kasangay mo. Kawan mo't sa ngayon. Randel, kaya't ko si kalaan ti kadwak amang rangbak iti kasangay ko. Dayday, agpada, asaan ta ang malipatan daytoy harapi eh. Nakiting ti pagan anay ni Glaysa. Natulag nga ta dahito ya panang gargari na kanya. Oh, Randel, apay di ka matanagtimat. Kasangay ko ita, Amom nga dan kayan ayat ko. Tapnay bagakan ka. Nagtulag kami pa yan, ngagkasar kami. Ay, jakmat ng makaturog. Manyagat nga minti nakariingak Isong agtimplak man lang nga di kapek. Hey, Ethel, anak. Ada naman tirabi, siririin ka pa ila. Jakmat nga ron makaturog ang nanang. O di adda asaan ka makaturog no agkapi ka. Inay, anya ka nga agina. Apay ang nakariing kayo pala ay. Remuara kiti kwarto talakay. Tamawawak. Nay, makita mo to'y anak ta dito'y kusinan. Anya, ti di mo pakaturugan, Ethel. Kunak matking kan nga ipasnak mo ti agadal. May ampay laang apanunutan ni Randel. Ay, si Kaki di alala kayan. Maliklikan na nga raw na panunutin ni Randel. Kat kayan ayat na. Ay, apay ka day anak ko. Ada ka di parikot yaw nga agayan ayat. Awan nanang. Awan. Anya kalakit din, Randel. Di mo laan anatan nga ilukat kan irikap tiri daw. Amo ka nagtulagan dak ni Glaysa manang. Hindi na rabian na amiris ko saan gaya makasangay ni Glaysa. Randel, Nadlaw ko apanggapnak asulisugan. Ngam jakin palubos. maaga.
Ay kayat mo kit din day nga Ethel? No kinapintas, saan apaatew ni Glyza? Amok at agibasitan nyo ni Ethel. Tanakurapay na. Ngam ibagakan ka manang. Kabaalak ti agdesisyon abukbukod ko. Nakapimpintas ko maagundaway mo. Sinayang mo pa'y laang, Glyza. Ay, masuro na kitikabsat ko, tas sinalangad nakit din. Nakadlaw iti panggap ko apan ang sulisog kan kwa na manang Mirna. Talagang sa ngay ayatan na unay day nga Ethel. Kat, itulok mo? Saan ka na insulto? Agasong? Pinagkadkadan na ka? Kasanumit nga min. Imparupan na kanyak ngay ayatan na day nga Ethel. Kat natulak ka no pa yan ti kasarda. Anyati ko na? Ay, saan ang mabalin? Yaklakit di ipalubos. Ay, makasangput at klay di balay. Ay ayatan ka unay, Ethel. Kat kayat aglimad kan ka. Niglay sa ti kayat ni manang mayra nga ayatek. Husto pa ilajay ko nak. Sana ka nagbidtot iti panang ipagarop. Nadlaw ko. Linais ti kapsat mo ti kinakurapay mi. Dumnga ka, tadapay kayat kong ibaga. Pinanggap nak asulisugan ni Glyza. Anya? Amok ka nagtulagan da ka ni manang mayra na jay. Ngam saan kong impalubos. Imbaga ka ni Glyza nga ay ayatan ka unay kat natulagan ti kasarta. Randel. Kaya't ko ngay paypay sureta. Pagkasartan. Saan lakit di nga umanugot dagiti dadakkel ko? Gapot agad adalak pailaan. Sana problema reta. Siyakot ni makam mo. Kalpasan ti panagkasarta. Ituloy mo ti agadat. Amok anapod no ni Randel kadagiti na ibaga na kanyak. Ay ayatin na kunay. Kat saan to apasulisog iti sabali a babae. Ethel, agpundo ka man. Pabor ka da iti kabsat ni Randel iti relasyon yaw. Nanang, saan animanang mayra ti makatubang iti ayan-ayat mi. Kaya't pa'y kiti ni Randel nga kasar kamin. Anya ti kunam. Ay saan ang mabalain? Sapul ang makaturpos ka iti panagadal mo. Tatang, No napudno iti panagayat na kingka anak ko. Anya ko matikabuteng na. Ang mga no adamatan itartarayan na iti dayji Aglaysa. Na. Awan ngagpaysaw. Ay, anak ko. Ang maganda mariribok laang tibiyag mo. Ubing kapay iti day taabanag anak ko. Makasarak kanto iti sabalay. anya ti kayat yu asawan, tatang. Lipata mo ni Randel. Kat pilyam ti panagadal mo, agingga iti makaturpos ka. Nanang, saan animan ang mayra ti makatubang iti ayan-ayat mi kini Randel? Kaya't pa ikit ni Randel nga agkasar kamin. Anya ti kunam, ay saan ang mabalain? Masapul ang makaturpos ka iti panagadal mo. Tatang, No napudno iti panagayat na kingka, anya kumatikabutang na. Ay ne, amagano, adamatan itartarayan na iti dayji Aglaysa. Na. Wan ngagpaysaw. Ay, kasanaw anak ko. Hamaganda mariribok laang tibiyag mo. Ubing kapay iti day taabanag, makasarak kanto iti sabalay. anya ti kayat yu asawan iti day tatang. Lipata mo ni Randel, kat agadal ka. Tatang, pangasiyo. Saan niyo kumamot nga ibaga ti kasta? Ay, ayatek ni Randel. Napatpatag ka di dayji alalaki ngam da kami adadakkel mo. Saan da kami nga ipirpirit pa'y? Ay lakay, huston.
San mon apasakitan ta anak ta? Agmay maysa nga anak ta ni Ethel. Wen, agmay-may sa ni Ethel. Kaya't ko na saya at ipagtungpalan na. Ethel, saan ka Apolos anakaraman iti unget kada kami adadakkel mo? Maawatan kayo iti day tatang. Amo kapatpat ganda ko unay. Da kayo kaninanang. Sige, sumara ka kun iti kwartok. Anya daytoy a kinamaag. Among asaan ko akayat ni Ethel aparaken ka. Ket niglay sa ti idildilyo kanyak. Ni Ethel ti ayatek manang. Siyak ti agdesisyon iti para kanyak. Tungpalan nak, no di mo kayat alaksiden ka akabsat. Makamuka mana. Ngam saan nakabutbut ngan. Uray tamat lang. Umanaw ako niti balay. Nakarit kan, ta nakapatakdar ka iti bukod mo abalay. Bukod ko naglingatan tayo dyan. Ada bukod ko ang negosyo. Kukam lang nagiti negosyo ang napanawan nagiti dadakil ta. Talaga anapan nakalkan. Dadingitek. Daydayawon kang inauna akabsat ko. Ng pangasim. Saan asikat ang desisyon iti para kanyak? Waya-waya anak ko ma. Kasanon dito eh. Nadlaw ko asan nakapalubusan ni tata nga makiasawa ka ni Rantel. Maawatag matkiti. Ubingak pa'y. Sa katagadaan alak pa'y lang. Masigurado ka kaluksaodak. Nudyak matungpal ti arapaap da para kanyak. Ngam, kasanon ti ayan-ayat mi ka ni Rantel. Kasano na masulisog ka ni Glyza? Diyak lagi ti maibturan ti panakapugaw ko ka ni Randel. Lay, nagsapa ka laki din anak kiraing bakait. Saan mo samat ang naimas tinaturag? Ay, lakay. Alibasa aginak idirabi ay. Kasalud da ito. Nagsapalaki ngaminin anak ayan ayat ni Ethel. Jak mababalaw ti anak ta. Uray asino abalasag. Dahil kinagwapo ni Randel. Masya ng itilangan ni Ethel idirabi ay lakay. Tumtumram tilwana. Katanya ti kayad na. Makiasawa di pa'y nakaturpaus kasta. Ay, saan mo kumaapagungtan? Saan ta nga ununaan dagiti pasamak lakay? Urayon ta ti panakisaritan ni Randel kadata. Ito na ang araw natin. Agin inayat kami kan ni Ethel, tata, nana. Ipakada ko makada kayo, kayat ko nga kasar. Ngam amom nga agad-adal pa'y laag ni Ethel. Manulat ti tawod na. Saan pa'y nakasagana iti na istadwan apa nagbiag. Pudno ti ko na ni tatam, pero nakurapay kami laeng. Kaya't may kumaam makapagturpos pa iti anak may iti panagadal na. No may panggap iti day tabanag, sakton ti makam mo amang igastos iti panagtuloy ng agadal. Word, amok abak nang kayo. Ay, baro, pasensyakan iti kinasabrak ti panagsasao ni tatam. Maawatak na. Agyamanak ta maawatam dagiti tadakkel ko, Randel. Diyak kahit ang mapaay da iti arapaap da para kanyak. Mabiit laeng. Saludsudok man, no apoy agumanat ka amang ikasar iti anak ko. Adda ka di itartarayam apagrabagam?
Tata, nalabit na ibagan kada kayo ni Ethel ti may panggap ka ni Glyza. Ni Ethel ti kayan ayat ko. Kayat kun ngay kasar, tapno maminggan ni Manang Mirna amang idel-del kanyak iti dadya babae. Ket, day tangatan ti mamuspusan tapno makaliglig ka. Ay, Tatang, Ethel anak, palpasimlaang nga agsaon ni tatang mo. Ikarik. Agbalinto na saya at timasakbayan ni Ethel iti sidong ko. Ket, kasi tinaibaga kitay. Siya ko ang timakamoy ti panagtuloy na nga agadal. Amom ka di amasaet ti riknak, hindi day tangay bagbagam. Kaslatag tagibas sitam ti kabalan mi anaganak. Unumat kay di anak kurapay kami. Pakawanan na kuma, ngem saan ko pinanunot dayta? Kaya't kumantiag sa aula kay. Nukas pangarigan, tao manugot kami nga ikasarmon ti anak may nakong. Saan tungata akakaasi iti sidong mo? Banag apagbut nga amapasamak. Si kamot la ang tinagkuna asaan apabor ti kabsat mo iti anak me. Ang mga no mairumantumad laang. amo ka saan nga ipalubos ni Randel ang mapasamak ti kasta tatang. Kinapudno na, sinakbaya kong dahi ti abanag. Naipatakder ako ni ti bukod ko abalay. Girl, I need you. I need your love. Manipod na kapanaw ni Randel. Saan ka matibtimek, Ethel? Nasakit ka di tinakam mo kada kami kininanang mo. Ay, saan tatang? Pulos, saan to ang sakit tinakam ko kada kayo? Gapot na maawatan kayo. Amo, pampanunutin niyo lang ti pagimbagak. Ethel anak, ang mga nuwada pa'y aramidam. Lala, sumrek iti silid mo. Agsarita kami pa'y man kan ni tatang mo. Sige, nanang. Tatang, panawan kayo pa'y. Lakay. Kasano da ito yan? Nadlaw ko. Napasnak ni Randel iti impagana. Ken ay ayatin na unay ti anak ta. Ket anya ti kayat mo asawan iti dayta. Lakay. Saan ka di akasta? Di ka gumura kanyak. Ina, gaputabak nagan, itulok mulatan ang makiasawa na sapa ni Ethel. Kunak nga rudan, agkalma kalaan. Tapno makapagsarita ta na imbag. Maawa ta ti pagtaktak deram. Noan niya ti pangadang mau. Ay ka, isaw ti masuraw. Maluksawak launay iti kabsat ko. Sanak nga ipirpirit. Gapu iti daytiyay nga Ethel. Oray siya ka. Nasagid din na kumanang Mirna. Anya launay, tinakita na iti daytiyay a babae. Kinapintas. Sana ka pa ate, uken kwa na. Gapot na addan bukod na ang negosyo. Kan nakabalay pa yan. Ang panagkalan kanya. Saan naktungatan akasapulan? Saan amabalinda ito eh? Jak
ipalubos amatuloy ti kasarda. Ano nga rod, ti pampanunutan nga ramidan? Manang Mirna. Liza, ituloy ta ti aginom. Uray agan anuta. Saan da a makapagkasar? Aray ko, nakasaksakit ti ulok. Maulam launay. Lalos ti Bartek mo si Mangpot idirami manang. Inilad mo latan iti sofa di tasalas. Ang mga lusan mo pa yan na malagip, ti panang sakroy ko ken kay, ti panang serre ko ken kay ti kwartom. Amom no apay ang nagbartekak. Si katiga po na, Randel. Anya, manang adan nakam ko. Makapagdesisyon ako na bukbukod ko. Talaga apagpungpung to tanak. Nakastamat lang. Pumanaw kan dito'y balay. Lang, agkalma ka. Sa anak nga abugan na kaslaayop. Tapno ibagakin ka man. Adda karbengak iti dahi ti abalay. Manipod imay ta dito'y parke. San ka na matimtimak? Adda ka di problema? Awanan niya man na rito eh. Kumusta na kitita daktal mo? No mapalin. Saan da kayat makikasara kon? Padasek tumanan nga lukuyan tirik nata. Kaya't kung ti maadaan iti bukod na pamilya, tapno maadaywa ko ni Manang Mirna. Kasanan no raribukan nan pati biyag ta? Ay ayaten ka unay, kat jak ipalubos ni Eroroman na ka. Nakasagana ka mang salaknib ken ka. Madandanagan naklakat nga rodan. Maawatan ta kumadagat itadakkel ko. Namabalin, yak kaya't nagsakit tinakam da kanyak. Girl, I need you. I need your love. Ay, Randel, talaga asaan na kami ngayong gaan niya. Maawatan na kami kumaadadakkel na. Maawatan kayo, tata. No kasano ti panang ipatigyo ka ni Ethel. Adapay kanya, kinto nag-asawa kami. Kasano masiguradok ang natalgad ti kasasaad to ni Ethel iti dindam. Kaya ti asawan tatang. Katukan ti biyag ko ti panagayat ko iti anak kiyo, tata. Jak to ipalubos ni Eroroman ti kapsat ko. Siguradom laeng dayta apangadang ba. No kasta. Umanugot kayo nga kasar kami ka ni Ethel. Huwag na. Tatang. Manugot ako. Yawat mi ang nasaya at ni Ethel King ka. Kay saan mo kuma abay-bayan ti anak bay? Agyaman ang tatang. Agyaman ako unay. Talaga nga awan ti panangipirpirit mo kanya akabsat mo. Anya pa'y laang ti kadam dito'y balay. Kadwag pa'y day ta babae. Manang Myra. Kasi tinaybaga ka, Ethel. Saan kalatan nagsasaw? Oray ni timang mangag mo ka ni Manang. Manang. Kaya't kung ipakaam mo,
ngay manugutan dagiti dadakkel ni Ethel nga kasar kami. May sapay dagi dyan nga ambisyosa. Nagbidtot kayo ti panang ipagarupyo. Hoy, si ka babae. Saan nakasungsong batan? Ethel, siya ako ni makaama makisarita ka ni Manang Mayra. Manang, jak ipalubos nga iruraman mo ni Ethel. Apaman na makapagkasar kami. Saan na kami na mabalinabyangan? Ayan niya, kalaki dinalaklakayan. Itaman pa yan nagbartek ka. Ayan, tinalay nga anak mo. Iyawid ka din de Arandel. Na, apayakas tati sa kunak man, no si papalubos ka, nga agkasardan ka ni Randel. Nasakit tinakong ko. Inarapaap ko ang mapagturpos ta ni anak ta. Tatang, nanang, siya ka di tigapunan, no? Pa yung agsubsubang kayo. Ay, saan kami nga agsubsubang, anak? Ay, nay, narabian ka man. Intulod na ka ni Randel. Apay, saanan adimanon da dyan na baknang? Apakiasawaam? Tatang, nasakit ka dilat ta tinakamiyo. Apay, asaan nyo nga imbag at ipudno ni Randel? Amukbert, akayat mo ti makiasawa. Kit, anya pa si mabalin ka? Ethel, anak, saan mo kasungsungbatan ti amam? Ala, nabartaglay ka, may amon. Ala, inkan aginana, anak ko. Amo ka na panog kay tinagmalam ang panahisagana ta kanagitin sapsapol iti panagkasarta. Agin na nata pa, iti pinatakder ko abalay ta. Nakumpleto ko na iti alikaman. Randel, Oh, di ka man la umisam. Alda ka di problema? jakla ko man ibagakon ka dayto eh. Ngamin, ni tatang. Dandan ni rin nabi ang mabartag. Saan na amaklon tinasapa apan nakiasawak? Anya? Maawatan dan tumutlaeng. Nang runain ton may matangan dati planok para kadata. Randel. Paslas ti batok ti balay ti nagsardangan tilungan. Ni Manang Mayra. Kaduanan ni Glyza. Anya ti kaya ta sa wanda ito eh. Randel, talaga saan nakakayat ni Manang Mayra para kan ka? Saan na talagit di nga inggaan? O ka, itulnog kay tagbali na kwarto ta. Siya kung timang sango kadakwada. Isa matlagaya, masahan ka na madandanon ijabalayo kan ni Manang Mirna. May kamatgaya man nagindag dito eh. Nasapan sakit diti honeymoon. Saan mo nga ilumong ni Ethel, Randel? Adalakit di dito eh. Talaga ka di sa anak nga inggaan, Manang? Kaya't kung tinauli makabiyag. Di ko nga, pagulimilkan ka? Relax ka lang, Manang Mayra. Nagpintas to'y balay mo? Analakit din nagkasat ni Ethel, Randel. Agpada kami ang nagasat. Tagin inayat kami. Ouch! Nagsakit. Kasla, nakidis ti pusok. Nagkorne adenggan, san ka di? Noawan panggap mo ang mga awis kanya kiti kasarayo kan ni Ethel. Isapsapa kun timang kablaaw kada kayo, Randel.
Nalpasan ti kasarta. Agas sawatan. Nagaragragsakak. Ay ayatin kaunay. Kablaawan kayo iti panagkasaryo, anak ko. Tatang, agyaman ako na kada kayo kananang. Nalaos tiragsak ko. Congratulations! Happy wedding. Liza, Oh, makapaapal di kinaragsak yun. Sapay ko ma. Taagtultuloy di kinaragsak yun. Girl, I need you. I need your love.